Mbola tsara voka malagasy namagna, mbola tsara Madagasikara. Tompoko lahy sy tompoko vavy, fa ela tsy nagnano vidéo, izy nambarako zay fa tsy miditra amin'ity politique ty satria somary enjaenjaka politique amin'ny fotoagna misy atsika zao. Fa kanefa kosa izy nambaranay zay vognony aloha agnampy fanjakagna amin'ny information maro vandivandy zay azondreo ekeko misy namagna, misy camarady, misy olobe. Ito zay mitoliky aminareo mpitondra tany sy ny fanjakagna, surtout amin'ny président de la république Kajena. Zay aloha misy alahelo mikasiky zavatra mitsanga ao ambanja. Hitanay, hitampoko, hitam-pirenena. Voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy, nilotovigny députénay Darkaoui Sirtisy. Satria Darkaoui Sirtisy akaikiny vahoaka fa tsy akaikiny regny olo mila intérêt personnel. Hitatsika misaobobo zo ty ambanja, Tanamboasinky, Ambahibo, partout misaobobo mikasiky ty chef fokotany. Voalohany raha ho ambaranay eto, voalohany chef fokotany tompoko lahy sy tompoko vavy tsisy bon de caisse ary tsy fonctionnaire. Tsara aloha mipetraka tsara le tantara. Ny matetiky ny mahagaga baka raha ohatra tsika hagnano raha apetraka tsika tsy haiko décret, apetraka tsika article. Bon, ekenay misy satria miegny amin'ny tandalagna tsika. Fa kanefa kosa aminay tompoko lahy sy tompoko vavy, raha ohatra ka olo tsisy bon de caisse na fonctionnaire, takan'ireny chef de quartier, avelao tompoko lahy sy tompoko vavy mbo zahay agnatiny quartier miara-monigny aminazy ny agnapetraka soanay. Satria le raha mandalo aleko exemple ny tany hay volagniny ny zavatra misy ambanja ao hitampoko hitam-pirenena. Za tsy hidriky amile raha fa vita, fa za hidriky amile koragna nambarako matetiky. Misy karazan'olo tsy mety inogna volagna satria agnisan'ny olo tsy marigny, olo mpandrava, olo mampiady. Ary matetitety raha ohatra misy olo hitany ny mahagaga nge hitany samby rano ange le olo, hainy ambanja le olo tsy marigny. Fa kanefa kosa matetiky le autorité koa na avy ambanja ro zegny ny masinteny satria managna moyen, financement et relation politique. Manjary ro mampisaobaoba. Eto mialatsigny amin'ny Ranabavy sous-préfetsika ambanja. Ranabavy hainenao ary nilazanao va vognony yasa ampia zao. Ampia zao, le volagnanao ampia zao ekenay, vognony yasa ekenay. Fa kanefa kosa Ranabavy mitandrignesa volagnan'olo marigny anao. Satria tanàna anao mbola votonga, voavy, mbola marobe raha tsy hainao mikasiky ambanja io. Ino ny zava-misy amezoko référence anao madame? Ny référence raha anao koa fa navy tambanja le zava va andian'olo maro mandeha magnatao anao amin'ny bureau mivolagna koragnany ambanja, tsisy olo marigny ndraiky. Masaky miteny zao. Ino ny conséquence? Raha fa niaroaro ny zavatra koa fa ndeha agnasolo président fokontany, nilotovindreo voana alohan'ny Darkaoui Sirtisy. Nataondreo hoe chef force. Satria ino ny antony? Regny olo magnodidigny anao io madame, olo tsy marigny, olo mpamitaka, olo mpandafitandrasana, hainy ambanja raha zegny. Nilotovindreo Darkaoui Sirtisy satria Darkaoui Sirtisy hatry zay ka hatry zao miaro intérêt sambrano, ary miaro na iza efa nambarany. Magnano raha tsy mendriky amin'ity tany sambrano, raha tratrako izy
tsy mety ataoko ny tokotro atao amin'ny fiarovagna vahoaka sy ny tany ambanja. Misy andian'olo maromaro mpahotakotika raha. Ino zava-misy zay miangavy, surtout eto magnano antsoavo zay amin'ny ministre de l'intérieur. Tsy tokotro aminao ny agnanaovany antsoavo, fa kanefa kosa le raha fa lasa lavitry. Izy nambaranay fivoarana zo tsy hijano ho tompoko, fa misy impact ho an'izay olo napetrakanao chef service ny ambanja. Satria misy andian'olo maromaro izy fa mivolaniko teo, ro tiagnano zoky tiagnan'olo be amin'ny tapitanana Sambrano, kanefa ro tsy marigny. Ampodiko hoe tany misy olo be tsy miady zaza, na raha tokotro vitandro alamy tsy alamindreo satria ils sont fous, ro tsy mijery Sambrano io, fa ro mijery intérêt personnel ro, ndraiky ro mijery mila atao olo maventy, alors que ro olo nil, olo cancre, olo tsisy raha ilagna ro mampanonga tegna. Fa eto zany toloky mivoaka ny Sambrano. Sambrano tsy miady kora atsika, tsy miady atsika, fa kazaikegna raha ohatra olo tindriagna andeha atao chef fokontany. Satria azovy manindry zo, azovy olo manindry chef fokontany. Eto atsika tsy agnamiatsigny, atsika tsy agnamiatsigny eto amin'ny le anabavitsika navy sous-préfet ny ambanja, atsika tsy agnamiatsigny izy satria ino no misy. Zavaka olo mariny, ary hitanarova niezaka ampiavagna Sambrano, niezaka hiavo Sambrano. Atsika tsy agnamiatsigny le madamo, satria maro olo tegna igny, baka amin'ny sous-préfet niny taratasy degré, baka amin'ny sous-préfet taratasy ty. Atsika tsy agnamiatsigny madamo, satria madamo voafitaka. Satro antena koa avy amin'ny tany tsy hain-tena, nisy olo edy nataova ty autorité, par exemple, ty olo maventy an-tanàna, alors que tsika ambanja ny maheva le olo atao maventy an-tanàna io, ro mpamitaka, ro tsy mariny, ro iny détourné raha maro. Donc zegny, en tant que olo fa nipresentegna, mikoragna aminazy, heveriny mariny le izy. Fa mino sy matoky zao, atsika ndefa délégation andeha amin'ny sous-préfet, en dehors ro olo ty, ary zay mangataka aminao madame, resan'ny délégation ho amaizany anao carte sur table mba ahafahanareo hipody amin'ny décision zay misy. Olombelo izy nambarako, na olo mihina misy potriky latsaka, olombelo mahay diso, ary olombelo mahay tandregny koragna mamy. Fa ny ambarako, matoa olo jiaby amin'ny quartier andrivon'olo mirevolte olo tindrianareo io, olo zobaka misy olo maventy ambanja ao magnamia lisy tia ataova io, satria ambanja io zay fa nahay misy chef quartier mety adoso regny nandeha sisigny taratasy naomby halitra regny, misy ro regny chef fokontany sisigny taratasy tanin'olo vandivandy regny afaka adoso. Maro ny tany chef fokontany nadoso tsy mirevolte, satria hainy vahoaka amin'ny quartier, olo fiezy fa ty olo tsy manjary. Avelao safidy ny vahoaka amin'ny quartier nany tompoko, io tsisy bon de caisse ro président fokontany. Ino ma raha anindrianareo olo tsisy bon de caisse, vola restoriny fo igny fagnareo io pourcentage, ndraikindraiky isaka taogno maha 500 000 francs. Kiadika zay tsy asianareo fotony vahoaka amin'ny quartier, ro mila olo may miaramonigny ndraiky ro. Io matonga zay volaniko arampodiko eto, avian'olo ambanja misy tanora maro miady baka amindro olo inonareo volagna io, baka amindro olo magnano maventy ao io, satria ro tsy miesay mandamigny ro tanora io, ro tsy miesay miankadre ro tanora io. Ino zava-misy arampodiko eto fo introduction Elise, tam isaka quartier volaniko nisy terrain foot taloha,
isaka quartier misy terrain hely soman'olo jiaby foty tamy fatanoragnanay zay olo jiaby misy quartier Baibomba Antsasanta Tanambomba zao misy tanana partie hely soman'olo foty olo jiaby mirorogno amy foty ary nandeha nalafondrô olo io raha io nalafondrô nagnamboarandrô tragno niravendrô bakony magagaza olo milaza fa za olo maventy amy tanana olo zoky olo anarô zoky olo jiaby o nandravarata ambanja to azonay tany saigna eto misy tany malalaka lenarô ataonarô narô misy atao ambanja ty ma raha fa niravenarô raha jiaby mbo ambilanarô samby rano iegny tompoko fa ravenarô narô zoky olo tsy afaka famaranarô raha zay hitantany hitapoko hitapirenena ary za mino sy matoky olo jiaby ambanja misouhaité le bonheur anaka lavalava volomagna za satria za masaky mivolagna ny raha misy ary tsy magnasanarô magnampody saignarô za tompoko lahy sy tompoko vavy ray ano olobe mivolagna fa za olobe mbanja misy tany malalaka nataonarô narô misy raha zay samby rano fa tsisy ray ano misy tany malalaka nalenarô anarô olobe de antananao ray ano misy partindraha hely alenarô anarô tao olobe mbanja ao bojo koa azovy niaro to nisy olo nangalatra raha tsika tahaka nitsanga député nipoely raha to nisy nino resaka aomby taratasina aomby halatra nitsangana député nipody aomby tsika to nisy olo namono zanaka tsika nitsangana député nipody ino amizay ro olo mivolagna ro zoky olo de agnatin raha io ro zegny réseau raha io ino amizay ny antony iska misy autorité avy ro zay atao hoe en titre za koa fa tsidika amin'ny misy lelaka milelatra ro zay mandeha milelatra olo igny ary aboakandrô fanagnanandrô aboakandrô nino mansary organiser-ndrô la fête c'est moi qui paye ça magnefa zo alors que derrière an'izy jiaby avoa fitika le olo maventy fa eto za mambara sambrano erreur jiaby mandalo mal attendu io tsy erreur-ny nino raha tiako volagny io tsy erreur-ny ny olo maventinavy soit de narô magnametsiny préfet sous préfet tsika non io tsy erreur satria voavy izy mbola maro tsy hainy fa tsika ngataka délégation isaka fokontany atsika andeha agnatino izy agnamia izy information normale atsika tsy mila ro olo jiaby mientouré izy iska izy avy io mandeha fa délégation tsika fo mikoragna aminazy ao fa io olombelo azo koragnagna izy ary olombelo mahatsapy matadidy fa tiany mariny ino zava-misy zao mbola ro olo antananao koa ndegnanao raha tsy manjarindrô ro mandefa taratasy agny manoigny ray ano atao président Baibo ray ano atao président Antsasanta ray ano atao président Tanambomba amin'ny ndraiky magagaza aboakanareo décret article tsy haiko zao président Fokontany tindriagna na indraiky tsy ampidirinareo agnatin'ny décret io président Fokontany baka izy iasa normaly tsy avitanao ribribegna signé taratasina agn'omby amapidiritsika bon de caisse satria ro président Fokontany boka haindrô isaka semaine nindrô fitiavagna tegna fitiavagna président Fokontany raha ohatra izy normaly taka ny président Fokontany maromaro fitiavagna fa misy koa taony olombelo mitady vola mangala vola ambelao safidy mbahoaka ary eto zay mitoliky amin'ny mpitondra tany sy ny fanjakana tianareo va ikorontagna vahoaka magneran'ny Madagasikara nefa presque mikorontagna amity chef Fokontany sologna ty tsy safidy mbahoaka tsy olo tadiavy mbahoaka tsy olo miaramonigny amin'ny vahoaka fa karaha taony ambanja boka olo andeha soloanao olo tsisy hitanay ino raha ataoko soloagna ny fagnaregnana natao tompoko satria ino ny soloandreo zo ino ny soloandreo zo satria misy promesse bidon nataondreo président Fokontany jiaby nagnaraka ambanja promesse bidon tsy tanteraka andreo zay koa zala magnano karaha zegny amezany moto raikaraiky anareo ay zay koa magnano karaha zegny amonony aomby araikaraiky isaka quartier ay kenavy zay natao raha igny non niataka zay izy nambarako zay mangataka zay pino zay mpivavaka ninay raha jiaby mandalo ankigniny amy Zagnahary ary tsisy ambonimbony ny Zagnahary tompoko
na ino ataonao raha zay volaniko mila managna fomba finoagna atsika jiaby minoa Zagnahary matahora zay aloha tsy ekenay ny raha mitsanga ny mampalahelo ni io fo misy atao hoe pitsikilo ro fo mitravay pitsikilo io fa hainay ary zay mangataka aminao député mbo mandiana cybercriminalité ary kazasiagna pitié mihitsy ro olo tsy anao nge détruisendro olo fa vahoaka ny sambrano satria anao tsy vitanao iadivagna fa vahoaka ny sambrano mila iadivandro naviny anty olo magnampy vahoaka magnarinambanjaky natao chefiny forosy anarô chefiny forosy fa tsy député anarô ny travailler forosy fa tsy député olo kazalianarô jery io koa midika amy commandant satria sambrano misy raha ny mpitsarovoko anarô raha mpitsarovoko azovy tamy fotoagna commandant raiky joty voatendro izy tambanja tao nilamigny ambanja nilamigny tsy amin'ny hady nilamigny tsy amy menansy fa izy mahay miaramony ndraiky vahoaka ny sambrano fa tsy miaramony ndraiky ro ampondra aby reto ro ampondra tsy miaramony ndraiky ampondra ro magnano tsy pitsikilo ampondra baka io satria zava tamy fotoagna député io no tamy fotoagna commandant io teo tsisy tanora miady satria izy afaka magnatoko tanora janona afaka magnatoko tanora ajanona fa zay tsy andagniagna anarô fa zay andamigny anarô zay iaro anarô raha nisy tambanja nataondragnahary ataka nainy valy nipody ambanja izy heny ambanja raha zay hitatsika jiaby tamy fotoagna izy tao tsy saobaoban-draha tao roso izy komansy navy saobaoban-draha joti amin'ny pitsikilo hitatsika nilotovindreo vraiment maloto député tsy ekeny sambrano zay tsy ekeny sambrano zay tompoko lahy sy tompoko vavy satria ro io boka misy vola ro mbady misy vola satria vola ravegna vola nolalegna nino jiaby travaillendro olo fa ny député ndraiky vola ny député amiany zoky antitry amiany talimeny vahoaka agnampihany tsaiky mianatra zay volan'ny député fa volandro olo sasany miady izy io andeha miagna tsy ako azovy amiagna olo anao ataova karaha zay député atsika sambrano azovy amitsika sambrano tsy maeva député tia sambrano 5 bâtiment nataony amy l'hôpital Bery firy olo ny sauvenzo tamy fotoagna sato taloha teo tsy tohony ny aretiny andrivony misy vola ve niala taminao ajanontsika io le izy azovy amindro olo magnano wera miady député io na rano bouteille raiky tsara namezandro olo narary na rano bouteille raiky tsara namezandro olo narary tompoko depuis 2015 jusqu'à nianatsika mikoragna io 30 000 personnes ni avao compteko mety mandilitra antsipiriana 30 000 personnes ni vosirany député ni tapany député nanapaka ro gratuit ary miantony jusqu'à ody pendant jusqu'à tsaiky janga misy raha zay sambrano va tsisy ataova calcul